아침 햇살과 Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk nukha na norok ma banding twlangwi nai tokbura songyango wahada rwna hinwi thangkha phungni. Tabuk hinkhe phungni tamwi tongo 8:10. 8:10 tamwi tongo hinkhe chinokni khe watwi sek sek no, bini bondo school rok off kwrwi bwla am bagwi miya o sopaimani phunuk manliya ang nokno. Miya o wngkha sopaijak o yong bwrwi khoroksa wngkha twnwi rwphaijak. Kusumai, kusumai chara rwphaijak hinkhe bo abo watwi sek sek kainani hinwi thangkha. Hinkhe joto jaga no kainani hinwi nai thangkha ongkhorwi nai. Mobile twlangya, sati bo twlangya. Luma se hamya ko abo se thas thangjago ko watwi sek sek. Hinkhe tini phungo hinkhe ani mama ni kisa bokhorok thanda kha, ang khusi wngkha. Haiphano kuchukmani bai kongrai tongkhu. Tei bokhorok kisa thanda kha, ani chinta kom wngkha. 3 din pura bokhorok bo kutung hinkhe chinta nangya diba. Haino himguruk mang se tongna phu bo watwi rogo ongkhorna hinwi hinwi ari. Yak romwi himkhe wngkha. Hinkhe ani vlog no paithak jora naitongdi, tini ang nokno phunuknani chesta khainai pura dino ang tam tam khai khaya. Biyango, biyango. Se u a, u a simi sao. Kokla sasale achuknai ang achuknai. O, o, do he. Achukha. Tabuk. Ih, aro ha mang si basari. Ih, bostani ha mamang. Mokol konene. Manila mama. Manila hedo. Hihi, ni mani kedo. Te manila do. Te se mani je. Hi. Mani ke. Hingkai chini oro mami rok, mami rok monwi sabo ya bo nung se, nung bai ang. Mai bai mui song kwlang thangkha ma. Khama. Khama mui borok song kwlang kha motom khai. Miyani mui rok tongbai khuna miya kha aluk mosdeng baja. Ai mui tin kwrwi miya aluk simi hingkhe tini phungo hingkhe mai ko. Manai bai khama tanwi nahakha o tolani. Ayang o ang thangmaya. Ang khai waising kochogwi thanai ayang o ma khai narwkna rwngo tei ayang o mane ahai se hingkhe jaga ahai kochok thang ta ang khai. Hingkhe am bagwi ma simi thangwi nai kholwi nahar phaikha. Ahai khe bam tongdi hinwi hino ta, ahai khe se bamwi ma tongo. O je koyek din lumani sob somoi no ahai khe bam bamwi ma tongo bono. Ahai khe bam tongkha simi se mwktwrwi thango. Ahai khe bam tongkhaino bo thanda khe bo tongo. Bokhorok hwnkhe thanda kha. Agi rong se bokhorok thanda tikha. Hwnkhe ang kisa ani bwsai kisa lumani hamma hai wngkha, hwnkhe ang khusi wngkha ta. Bwkha tongthogwi phaikha ta, chinta rok kwrwi hai wngkha ta kisa. Agi khe phungo mai chakhe diporo chaya bwla, diporo mai khuyo. Haiphano chaya, hwnkhe nogo kwtwi rok tongkha, kwtwi rok chao ta. Waisuk khe mai rok chai paio ta. Hwnkhe miya khai mai bo khuiliya, saisi maliya, tamo wngma kwlaikha. Phungo mai hai phat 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 khe kisa chamani. Diporo khe mai sok khuiliya, abo ba, obo da chinta hinwi ma hinwi bwle. Marang suka hai. Khobor rogo bo tam tam jan nugo tei kiri suka. Masing hapaina naikha ba watwi nobar thanda thanda phaikha, kwchangmani kwchangmani achugo fan riya se haiphano se kwchang mani o kamchwlwi hinkhe miyani simi kisi bai kisi no watwi kisi hinwi roya. Ang khe nok bisingo lamwi ri baikha. Bithi se nwng nai nai la saklai bai khe bithi. 3 number bithi kharnai ma se. Yang khe one two rok mwsalai tonglaio. Time hwnkhe iko nai baidi 9:20. Bupha khe tak phano sok pai watwi sek sek tamjani khai tongwi khe. E mama, bithi nwng di bithi. Bithi nwngna da? Ha? Oi, he? Bithi nwng di bithi bithi. Oi. Amsi mwkhang jagir tere bithi nwngya nwngya hinwi bosi bisi saklai ri rikha oro iko. Tamo? Tamo? Tak se kokrok sasi bo. Tamo? Bini dada no khatangjak khana, bini dada song para thangjak. Nogo saisung. Maila chaya twi mama. Tabuk hwnkhe lakti sokpaikha. Tai bo sokpaikha kintu biyang thangkha bo saimaliya. Lakti rignai takmani twi phaimani ko bai try khai tongo, bai bo sokpaijak. O chwraino khai mai tukui naimani chaya. Bo khe oro se wngkhana. Ma khe wahadraini thangmani takon sokpaio kho. Thik se wak se bong yokjao khana. Bong wak yok khana, am bagwi no ma leru. Kolai di sani. A wak no rutugwi wngkuma bagwi no ler khana hai. Pura subui sabai rwsinai no. Se Lakti Debbarma rignai takmani. Buini order. Oi, iko kwai nosto khaibai kyo. Saimaya ang le sab kwai yaphari rwbono. Tamo wnglai hino aswk. Iko naibaidi bwthai takrwng taknai. Hito, oro, obo hai, o jaga thaisa, thaisa hai wngya tei logi ta khabla ang. Aboni bagwi ang se achuk kha, ang khakjak hai wngliya. Ang bo wngjak liya. Rignai khe khakjak hai khe. Rignai khe thas wngkha ta. Oboni sa, obo riyawi achalo, obo rikhe chakhamu. Kinaro naswk bothotok khaya kare. Are bo kon se idea riya nini chain saum khe ang ba. Rwkha ta. Naithoka rwng sukha no wngkha aswk duna nangliya. Obono ri sinai hwnwi ri rwkha ta, obo simi hwnkhe o nole lokha na? Mwtwi kisa lokna nangmani. Oh, guri gari, guri gari. Tamo ma da da. Nwng bukha. Nwng bukha. Khosalai tabuk. Yang koi malik khe mwsajak, rignai kanwi. Yang o tei lukholai baijak iko. Tode ang bai ma mwchang nai ugo na ang kisa kanai. E mama ma mwchang ani nama. Naithoka. Mwchang khana le ang. Mwchang kha pa. Mwchang bole. Waisa khom khom, khom khom wngkha, waisa no mojbut. Kubui da? Mojbut wngkha, he, tei waisa chakra di. Sabse ang ko se rignai khe kanuna thik khaiwi. Tokubran buma, je jaga tha. Kubo kengjai kyo. Saya bo khwrwi khe bini. Om susuk, om susuk Delhi no kolok bong ya rignai be sa. Rignai bo bara ando. Ko to bo bara so so ko ti ati. Mani bagwi o kaila bar phuru tagwi rwnai khe ba asol belai lokha na. Kolok na hamo. Kolok pura bo. Komla colour. Naithok. Asol kolok. Mai se paikha ang khai tabuk. I am sorry, norok se alka khai rwo hwnkhe. Norok se dos. Ma bo sok paikha eko. Ma tangwi ler hwnkhe. Muya, muya phai tong, muya, muya, karo muya. Ang le mui man bo kha hani phaio. Ma pura sui phaijak watwi ni. Hai phano bo tak bini pran se ma kusub gra nai phu, ar pore se muya helom nai phu. Bini pran hwnkhe duma. Member 50. Oi, oi, tongo, tongo, ta phari na phu, phari, phari. Phari, phari, papan ta phari na. Ta tari de. Tata hinde. Tata hinde, tata hinde. Tata ridi ba da bole tamo. Tata. Thangkala sa papa. Nairok simi simi uja khana bo. Tata riyo. Olo bui thangmai tikhe tata ang tirin ta. Thangka papa school o raincoat kanwi pai phalai ya bobo. Tak bolong sopai jora phaiken topa topa mai cha wngwi ta sangjao ka. Tabuk khe gudok khailai nai uko haching bwlai bai. O ma muya twi phaimani. A bokhorok buda rwnai. Berma bai mosorok khe. Nogon tio. Hwnkhe yang khai o borok sopaijak a pai twi phaio. A bokhorok rwna phu. Ikoro berma. Idhar mein berma hai, ko piyaj bo tongo, piyaj no bo ri sidi. A karan di na? Koloma jat. Suri. O, hwnkha a karan di nanglaiya. Tamo aba? Ganja khe ganja, ganja. Ikoro naidi. Ar to tong. Andar wngkha. Tabuk hwnkhe diporni 2ta tamwi tongo, mai chalainani bagwi khulai tonglaio, kunu phano huya, current kwrwi, torch se ma thonsinai mani mobile bai se ambo. Ma bai laktin bwsai khe mai chakha, takhai chwng khorokbwrwi mai chalainai, ana borok khaito school thangsi. Ang da basi sabalasa. Aboni boyong bwrwi hinwi swng tong ta. Tabuk khe current phairi rekha, bisi somoi naliya chwng, 2 minute bai mai chai pailaikha. Ei, mui rok koro bai khe, iko borok chanani rok. Sumsinai abo. Fridge o daya hwnkhe. Tam tam dalok abo bai. Pas misali. Chini lakti kwlaima norok nukbai khena pura live. Omono lathi rwui se o saka bum khe kaisa kam se kwlai nai hai hai wngtwi tisa. Ang sa kasajak ma si si. Sase maya bo borok kasajak thangmani. Ehe, omo bahai ani yakni sogwi tongo. Nati sam ding jakti. Wow. Siyon nang nunu khalai. Nukha na. Yang ani mama bini nana bai bwrwi khe thui tong lai khe na gari chwng kam khai tong sini borok oro mwktwrwi thang laijak. Tabuk hwnkhe sarikni 4ta 10 tamwi tongo. Ani mama tini bo mai chaya, mai charwna naimani chaya, hwnkhe suji rok chachana hwnwi nai suji bazaro thangwi naina naimani, chini bazaro suji manthokya, hwnkhe mono thana hwnwi ang khe ready wngjak. Bo kisa lumani hamkha, kongrai rok simi hamya kho, am bagwi bono kwlang thangwi nai bazaro thang phaigani. Kuna sana muchung mama no? Sala? E, e, apple. Hwnkhe suji paina hatwi Maggi rok, ani mamani kwtwi rok, bo je thokjakmani joto twi phaibainai mai chaya bo keram wngsukha. Hwnkhe ani bagwi bo je cha abono paina hasinai hinwi nai. Oi, e mama. Hwnkhe buphano kwcharmani rang twlangjakya phu bo ani bagwi ang thangwi ang paitwi phaisino hinwi bo khe paina bo rwngya khub khujago. Ani bagwi ang thangsino hinwi ready wngjak ta ang. Khwnai rok kwchak khe khalwi. Nari mombati bai kok sai tongwi kha. O mombati thaising current kwrwi wngwi nai pura andar wng thangbaijak hwnkhe o phiri phara changliya ani bagwi mombati phwnangmani. Aro achugwi baba da, baba da hinwi kok sai tongo. Ongkhorlaikha thana hinwi iko yango. Buaijwk bai tei kebo logi kwrwi bo kharmija logi sanjak khe phaijak sele sulu. Taksi thango chini oroni mai chaui tabuk ma phaijak kha. Belai belai khe hambai bai nang na, hambai rw rw kulpai nang na ang belai khe. Hwnkhe chwng iko bihik bwsaini bumung swijak ukologo SMT. Hwnkhe Lakti bwsai ni bumung swijak ta, Lakti khe bwsai khe bong tom tom bai thanani. Hingke yango najara nai naidi, siyari kwlaijak. Masing hapaikha. Ehe, o bwskangni o mokol bori ta. Mokol bori. Bi ainani mokol bori. Yak bai si ma lori do. Yak bai si thangwi nai. Ahai, ahai khe twi huiri tiro. Kam khailiya hwnta. Ani khani paibai kha iko chips tips nalaikha. Tabuk khe chwng yango thanglai tonglaio moinama digi o. Chanmari digi thanglai tonglaio. O jaga mela phuru Nagatola kalaimana bai chirikhoklaiye. O jaga waisa Anando mela. Oh, korai he. Ang le nukliya, ani camera khai nukkhana hai se. Ang khai nahajakya. Korai huma se khuma se ang khe tangkho. Korai. Korai huma na ta. Korai hinda. Obo khe mono vlog. Yang na Chanmari. Ang le siya bwle. Nogo kiphilai tonglaikha tabuk hwnkhe. Abse, teisa haino hai o pulo bathagwi nai bini mokolni, mokol borino hupre mana jao kha, o bwskangni ainani. Hai, chwngwi se kwrwi bwla kha. Chwngwi norok norok ma khai? Oro se abo kwchai paikha. Abo se nawi masa ko bathwini wngkha ta. Chwngwi. Chwngwi le suri phaya ta. Chwngwi maliya baini kwai paituma kharmi saja. Ano se chari chari hinwi bedok laimani sida. Se lama botok leng lai twi bulai ma twlang khamu ta norano kwai char khang khai. Khamu ta Sprite botol khaisa paio, Sprite botol kam khani o bokhorok khaio. Phung age khanai kokjak hinda. Waisa jento basa nangno jago. Sprite bai se. Tok bukur, tok bukur hai khai. Sprite bai se bokhorok twi bujaknai hinkhe. Nogo sok paila ha. Mungsa, mungsa phone kon, kon. He, bom phulnai. Nok polish phulna bo bai bo phulnai nai di kahai. कौन सा वाला लगाना चाहेंगे आप? Fan off, fan off, Gabriel fan off khaidi ba. Ei fan off khaidi, yang, ayang kinarni. Kaisa kaisa phulwi nai. Na dar gojja se. Iko, iko, borok se na jao kha do. Ma da. Nogo phule, number save kore na phule, phone bai ka phule. Obo ta, nok polish. अच्छा लगा? मेरे को तो सब अच्छा लगता है, इसलिए तो मैं लिया। अभी आपको कौन सा अच्छा लगता है, वही लगाओ। Ang khe om phulmani kagnai khe om phulmani. Uskang sogwi mano om bai abo. Om sim phulko abo phulya kho ang. Phulnai ta abo tabuk. Nar phulbai khe. Ei, tabuk khe ang nogo twi phaikha ayango mangso boksa ri rwkha. Tok bahan boksa rwui nai manai bai ma kolwi tongo hwnkhe ang yango ani bwsani bagwi chamung songjakna bagwi phaikha. Tamni yong nukmani yong ya thampui hai khe nugwi rwmani thampui buya tamni chikonsa kosom khe nugwi rwo hwnkhe abo naha naima se bising se hapthaka. Hinkhe o jaga suji songwi cha rwgana. Dudh bai chini kisa rwi. Tata hwnde thanglaikha. Tamsa norok simi da? Da thangkha. Oh. Okay. Yang mui bwtwi wngkha, muruk mungkha na naikha. Lakti khe group bai pailaiya bini bio da han, dio da han. Yang khe mai mui boksajak. O mai sitiriya ma. Pressure cooker. Yang o bini songwi tongo ang khai. Mai se suji charnai. चलो, घर में कौन कौन है? घर में है पिताश्री और तोतोई है। TV देखता है, he nai di. Totoi bai nai di, he mama. Hi. Aha. Bini dara songno khunju ramano khe bobo swrwng. Nwng khai phunuk di. Nwng khai phunuk di. One, two. Khaje mama, khaje, khaje. O khunju ramna rwngya, bokhorok se romwi tini bo khe. One. Tabuk hinkhe horni 9ta tamwi tongo, hinkhe ang hinkhe mai chapaikha. Hinkhe chini nokni hinkhe mwktwrwi thangkha, bo khe mai chana sochamani. Ang chaliya chaliya mwktwrwi, o ma mwktwrwi bachai maya ang mai mui chai manglakha hinwi sao, hinkhe bono khe mai chaliya bagwi ang chaipaikha. Ma song chwrai nai tong sini ang mai chaipaikha. Hinkhe ma song khe tabuk chanani hinwi thanglaijak. Hinkhe ani mama khe one two nai tongo TV o numbers. Hinkhe ani mama eko. Khwnai sili rwma bagwi da teibo dati lumkha siro bo. Emni bo tabuk ekdom thanda bwle phatsa khe masing phaima hai wngthaka kwchangwi nai. Pura nobar sip sip haino thanda. Ang simi se kolom tongo o jaga bupha bai bwsa hwnkhe borok khe kwchangjak laio. Bupha bo kwchangjago, borok bo kwchangjago, ta thanda jago ta ang khe buphang, buphang gwnang phu ang khe kolomjak phu. Borok le ang hai khe dora dori kha khaiya, borok le pok sa khe rokonani, pok sa khe bachanani, phatsa khe bachanani ta amtwi se khe bong le, ang le borok thuna swkang bisina ma bupra o guna swngwi ma rwng khe aphuru no ang kolomwi thango. Hwnkhe thuna phuru swrapsa rokoi tongkhai kolomani hamwi thango. Buphang gwnangni bagwi da kolomjak ang saimanya. Hinkhe ahai ta. Hinkhe ani vlog tini ni bagwi aswk jora twino ani mama bo lumani khe hamkha, kongrai bai kuchukmani tongkho. Hinkhe lumani hamwi bokhorok thanda wngkha, bagwi ang ekdom santi. Pa o koyek o tin din o emon khe, emon khe uanakha, bokhorok bithi chai tongphano se bini bokhorok tungmani kos komiliya, kos komiliya chinta nangsukha. Hinkhe ang bagwi tini khe bokhorok thandai thangkha, ang bagwi ang aram nangjak sukha. Hinkhe ani tini vlog jora twino bahai ma tongjakha comment khai sabaidi tai jara subscribe khaiya korok subscribe khai rwbaidi tai naidi tei like kaisa ridi jotono no hor kaham tata bye bye.